Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi sadaya mangga urang neraskeun di hancaan aosan kitab Safinatis Shalah. Pamugi-mugi sadayana king ilmu anu manfaat dina akhirat, keng kaberkahan kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu hadzal kitab rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Summa yazidu lajeng nambahan si jalmi fi najasatil kalbi dina ngabersihkeun urut najis anjing wal khinziri sarang babi sita ghosalatin ing genap pirang-pirang kumbahan. Wahidatun ari anu sakumbahan minha tina 7 iku mamzujatun dicampuran biturobin kutaneh tohurin anu suci tur nyucikeun. Biturobin kutaneh tohurin anu suci tur nyucikeun. Artinya andai najisnya itu yang kena ke badan kita atau ke pakaian atau yang adalah najis daripada anjing dan babi, maka setelah kita menghilangkan airnya, menghilangkan rasa, rupa, dan ambeknya, kita tambahi lagi dengan 6 basuhan. Berarti yang pertama yang menghilangkan ain itu 1 basuhan, tambah 6 lagi, jumlah menjadi 7. Nah, di antara yang 7 ini harus ada air tersebut dicampuri dengan tanah yang suci dan mensucikan. Jadi intinya kalau membasuh najis anjing dan babi maka harus 7 kumbahan. Kumbahan pertama menghilangkan dulu airnya najis, rasa, rupa, dan ambe. Itu kalau berkali-kali tetap dihitung 1 kali. Nanti tambah 6 lagi. Dan salah satu daripada yang 7 harus dicampur dengan tanah yang suci dan mensucikan. Saterasna wa illam yakun sareng lamun teu aya laha iku tetep kana najis naon ta'mun rasa walau nun sareng rupa warihun sareng ambe. Ingkanat lamun aya si najis iku minal kalbi saking anjing wal khinziri sareng babi gosala mangka kedah ngumbah si jalma ing itu najasat sab'a gosalatin kalawan 7 pirang-pirang kumbahan. Wahidatun ari anu sakumbahan minha tina 7 iku mamzujatun dicampuran biturobin kalawan tanah tohurin anu suci tur nyucikeun. Artinya di bahasan yang tadi diterangkan tentang najis tersebut yang ada ainnya, ada rasa, rupa, dan ambe. Sekarang bagaimana kalau najis tersebut tidak ada rasa, rupa, dan ambe? Maka tafsir, andaikan najis tersebut bersumber daripada babi, anjing dan babi, maka tetap membasuhnya itu harus 7 basuhan. Dan yang 1 harus dicampuri dengan tanah yang suci dan mensucikan. Misal kita sedang lewat, pas kita lewat ada anjing sedang kencing. Kelihatan ada yang kena ceret tersebut ke sarung kita. Pas itu kita yakin ada yang ceret ke sarung kita sedikit daripada kencing anjing tadi.
Pas kita lihat-lihat karena udah kering nggak ada, di ambu juga tidak ada, di lidah juga tidak terasa. Nah maka itu tetap harus sucikan, namanya najis hukmiyah. Karena ini bersumber dari anjing dan babi, walaupun najis hukmiyah, maka tetap membasuhnya harus 7 basuhan. Yang 1 basuhan dicampur dengan tanah. Satrasna wa ingkanat jeung lamun aya si najis ain, najis hukmiyah, najis yang tidak ada ainnya. Eta min goirihi ma tinalian anjing jeung babi. Gosala mangka ngumbah si jalma ing najis marrotan wahidatan kalawan sakumbahan. Marrotan wahidatan kalawan sakumbahan. Artinya andaikan najis ainnya ini bukan dari anjing dan babi, maka cukup dibasuh 1 kumbahan. Contoh, mohon maaf, kita sedang kencing, kelihatan ada ceret dari kencing yang mengenai sarung kita. Karena udah kering nggak kelihatan lagi si airnya tadi, dilihat nggak kelihatan, di ambu tidak tercium, dirasa tidak terasa. Nah, maka airnya juga udah hilang, maka itu cukup membasuhnya 1 kumbahan saja. Satrasna wayajibu sarang wajib. Naon sobul ma'i ngucurkeun cai alal mutanajisi ing atase mutanajis idza kana di mana-mana aya naon al ma'u caina iku dunal kulataini cai anu kurang ti 2 kulah. Fa in adkhala mangkalamun ngasupkeun ya si jalmi al mutanajjisa kana mutanajis fihi kana cai anu kurang ti 2 kulah. Lam yathur mangka teu suci ya si mutanajis. Lam yathur mangka teu suci si mutanajis. Wa tanajjasa sareng jadi mutanajis. Naon al ma'u cai wa mulaqihi jeung perkara nu antel kana cai. Wa mulaqihi jeung perkara anu antel kana cai. Artinya andaikan air yang kita miliki itu kurang dari 2 kulah. 2 kulah itu menurut Imam Nawawi adalah 174,6 liter. Dibulatkan 170 liter ke sana lebih gitu. Itu ukuran air 2 kulah menurut Imam Nawawi. Andaikan kita punya airnya sedikit, kurang dari 2 kulah, contoh 1 ember, kita akan membersihkan mutanajis. Mutanajis itu adalah contoh pakaian kita yang kena najis. Jadi barang asal suci terkena najis, maka itu dinamakan mutanajis. Kalau najis itu dari datnya juga udah najis, seperti kotoran manusia, kotoran hewan, itu nama najis. Kalau mutanajis itu misal pakaian kita terkena kotoran ayam, maka pakaian tersebut disebut mutanajis. Barang suci yang kena najis namanya mutanajis. Kalau najis, ya najisnya seperti kotoran kambing, kotoran ayam, itu najis namanya. Nah jadi, ada yang kita membersihkan mutanajis, misalnya sarung kita terkena najis, mau disucikan. Sementara air yang kita miliki, air sedikit, hanya 1 ember, maka itu jangan sarung kita yang dimasukkan ke ember, tapi hendaknya air dari ember dikucurkan ke sarung kita. Bagaimana kalau dimasukkan? Misalnya kita mau membersihkan sarung yang kena najis, kita hanya punya air 1 ember, kemudian sarung tersebut kita masukkan ke dalam ember tadi, maka lam yathur, sarung kita tidak menjadi suci, bahkan air yang asalnya suci pun menjadi mutanajis. Begitu juga sesuatu yang kena dengan air tadi ikut menjadi mutanajis. Satrasna wa yajibu jeung wajib alaihi kasi jalmi naon al istibra'u istibra hartosna nunggu-nunggu.
minal bauli tina cikahampangan, hatta yaghliba hingga ngalindih ala dhannihi ing atase sangkaan si jalmi, naon annahu sayaktosna ya si bawal iku la ya'udu mual balik di si bawal, wala yakhruju jeung mual keluar di si bawal, summa yastangji lajeng geura bebersih ya si jalmi, summa yastanji lajeng bebersih si jalmi, wa yurhi jeung geura ngadegengkeun si jalmi duburahu ing duburna si jalmi, hatta yaghsila hingga ngumbah ya si jalmi, ma ing barang fi tabaqatihi anu aya dina lumpat lempit dubur, minan najasati saking najis, wayadluku jeung ngosok-ngosok si jalmi hukana eta dubur, hatta yaghliba hingga ngalindih ala dhannihi ing atase sangkaan si jalmi, naon zawalu ta'min najasati leungit rasana najis, walauniha jeung rupana najis, warihiha jeung ambeuna ya si najis, jeung ambeuna eta najis. Artinya kalau kita habis membuang air kecil, maka wajib bagi kita untuk istibro, artinya menunggu dulu, barangkali nanti ada air kencing yang keluar lagi. Dikhawatirkan kalau istibro ketika kita kencing, kita bersuci, pas kita berdiri nanti ada air kencing yang keluar lagi, maka sucinya tidak sah. Tunggu dulu dengan cara berjalan sedikit-sedikit atau berdehem atau diurut-urut sampai melindih kepada zon kita, prasangkaan kita bahwa air kencing tersebut tidak akan ada yang keluar lagi. Setelah kita yakin, maka kita kemudian baru bersuci daripada buang air kecil tadi. Nah, andaikan kita bersuci daripada BAB, buang air besar, maka sebelum kita melakukan suci, hendaknya dubur kita didegengkan dulu sehingga kita bisa membasuh apa-apa yang ada di lipatan dubur. Kemudian setelah didegengkan, kita juga kosok-kosok si dubur tadi sampai melindih kepada don kita bahwa rasanya najis, rupanya najis, dan ambunya najis yang ada di dubur kita itu sudah hilang atau sudah bersih. Tidak perlu diambung, nyuruh orang lain misalnya, tidak perlu. Cukup dan don kita saja. Artinya udah sampai 70% ini sudah bersih, itu sudah cukup. Seterusna wa matalaqat, ila lapad wayad luku di awasna wayad luku wae, kandi kana sumayastanji wayurhi wayad luku ngadinya. Wayad luku jeung ngosok-ngosok si jalmi. Dagangkeun dubur, kemudian kosokan dubur gitu. Satrasna wa matalaqat jeung samang-samang sa antel atana piragrag lah. Wa matalaqat jeung samang-samang saragrag atana pi antel naon an najasatu pirang-pirang najis, al madhkuratu nutos disebut alma akan cai. Tafsil fa in kana mangkalamun aya. Fa in kana mangkalamun aya ia si cai eta kullataini cai dua kulah. Lam yang jus mangka teu jadi mutanajis ya si cai. Lam yang jus mangka teu jadi mutanajis ya si cai. Illa in ghayyarat angin lamun ngarobahkeun ya si najasat. Oyah deui
illa in ghayyarat angin lam ngarobahkeun ya si najasat ta'mahu ing rasana cai aw lawanahu atawa ing rupana cai aw rihahu atawa ing ambeuna cai wayat huru jeung suci si cai loba bizawalit taghayyuri kalawan leungit barobahna bizawalit taghayyuri kalawan leungit barobahna. Nah di kajian sebelumnya sudah dijelaskan tentang andaikan najis tadi kena ke pakaian, badan atau ke hal-hal tempat-tempat yang lain. Ini bagaimana kalau najis tersebut kena ke air atau jatuh ke air. Lalu musannif, andaikan najis-najis yang kita sebutkan demi arak, kotoran manusia, kotoran hewan selanjutnya itu kena atau jatuh ke air, maka tafsil, andaikan airnya tadi air 2 kula, yaitu ukuran 174,6 liter untuk Imam Nawawi atau lebih banyak, maka si air tersebut tidak menjadi mutanajis karena kejatuhan najis. Kecuali andaikan dengan kenanya najis tadi, si air berubah rasanya, rupana, dan ambunya. Misal kita punya air banyak di rumah, satu kolah besar, kemudian terkena kencingnya tikus umpama. Maka andaikan air tersebut tidak berubah rasa, rupa, dan ambunya, maka air tersebut dihukuman suci dan mensucikan. Kecuali andaikan si air tersebut bisa berubah, umpama kita punya air di rumah, banyak airnya, ada 200 literan lebih umpama. Ketika terkena kotoran tikus, tiba-tiba air tersebut berubah rasanya, rupa, dan ambunya menjadi bau, atau rupanya agak hitam, maka itu air dihukuman air mutanajis. Nah, tentang air banyak yang kena najis dan berubah rasa, rupa, dan ambe, andaikan sudah hilang lagi robahnya, misalnya si air yang 200 liter itu yang terkena kotoran tikus, kita simpan gak dipakai. Setelah 2 hari, kita lihat lagi, kok airnya kembali normal, rasanya rasa air, rupanya rupa air, ambunya ambu air, maka air tersebut dihukuman suci lagi dan mensucikan. Itu kalau airnya air banyak. Satrasna, wa in kana jeung lamun aya ya si cai iku aqalla langkung sakedik minhuma tibatan 2 kulah yan jusu mangka jadi mutanajis ya si cai bil mulaqati ku sabab karagragan najis wa illam yataghayyar jeung sanajan hanteu robah ya si cai wa yathuru jeung jadi suci ya si cai bibulughihi kunepina si cai kullataini kana 2 kula kullataini kana 2 kula. Selanjutnya, andaikan airnya itu air sedikit kurang daripada 2 kula, maka begitu kejatuhan najis, air tersebut dihukumi mutanajis walaupun tidak berubah rasa, rupa, dan ambunya. Contoh, kita punya air 1 ember, kemudian terkena kotoran tikus, ada kencingnya tikus atau ada isingnya tikus, maka walaupun air tersebut tidak berubah rasa, rupa, dan ambunya, air tersebut dihukumi mutanajis. Kemudian wayat huru bibuluhi kulataini, air tersebut bisa menjadi suci andaikan menjadi 2 kulah dan tidak berubah. Contoh, kita itu punya ember di rumah ada sampai 40 ember umpamanya. 1 ember. Nah, kemudian setiap ember tersebut ada kotoran tikusnya semuanya. Berarti air semuanya itu dihukumi mutanajis. Kemudian kita satukan di dalam kolah. Masukkan ke kolah, ditampung 1 kolah besar. Dan setelah ditampung ada sampai 2 kulah. Setelah terkumpul semua,
kita ambung rasanya air, rupanya rupa air. Kemudian juga rupa, rasa dan ambunya rupanya rupa air, rasa ambu air, maka air tersebut dihukumi suci dan mensucikan. Begitu keterangan tentang air sedikit yang terkena najis. Satrasna wa matalaqot jeung samang-samang saragrag atanapi antel. Naon an-najasatu pirang-pirang najis al-madhkuratu nutos disebut. Ragrag ma'ian ing perkara anu cair. Ghairal ma'i salian ti cai. Tanajjasa mangka jadi mutanajis yasima'ian. Bimulaqatiha kusabab karagragan najasat. Qalilan mayana nama halai sakedik au katsiran tanapi seueur. Tagoyyara berubah simaian awalam yataghayyar atawa teu barobah yasimaian. Wala yathuru jeung teu suci yasimaian. Kot sama sekali. Nah, di bahasan yang ini akan menyampaikan tentang bagaimana kalau najis tadi mengenai sesuatu yang mencair tapi bukan air. Ya, 3 bahasan. Yang pertama, najis kena ke pakaian, ke badan. Yang kedua, kena ke air. Yang ketiga ini, bagaimana kalau najis tersebut kena atau jatuh ke sesuatu yang mencair tapi bukan air. Contoh minyak letik umpama, minyak goreng dipakai masak. Maka menurut keterangan di sini, andaikan najis tersebut jatuh kepada sesuatu yang mencair tetapi bukan air seperti minyak letik, minyak goreng, maka si minyak goreng tadi itu menjadi mutanajis kalau ketibaan najis. Minyak gorengnya tadi sedikit ataupun banyak, berubah ataupun tak berubah, tetap dihukumi mutanajis. Walayatruqat, dan si minyak goreng tadi tidak bisa disucikan lagi, berarti dihukumi mutanajis. Walaupun 1 drum misalnya banyak, 1 besar, tetap dihukumi mutanajis. Misal ada minyak letik 1 drum yang mencair tapi bukan yang kulet, yang mencair. Tiba-tiba kemasukan tikus tadi mati di sana di dalam drum minyak tadi, maka si minyak tersebut dihukumi itu namanya ma'ian dan dihukumi mutanajis karena terkena najis. Baik itu sedikit ataupun banyak, berubah ataupun tak berubah, dihukumi mutanajis. Wala yathurqat, dan tidak bisa disucikan lagi. Wallahu a'lam bishawab. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Shiratal mustaqim, Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kanggo pembahasan muradna katerana langkung saya suming ka Majlis Ta'lim, ka para ustaz abi katerat ngaos di lima abdi maos lafadna wungkul, mung sekedar ngalempeng-lempengkeun bacaanna wungkul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.